Byen kontan pour rezwenn nou pour en lot bilten spor. Nou demar avek foutbol. Lekip Red Star Defence Forces i mont dan katriyenm pozisyon lo klasman Premier League Mahé apre zot viktwar 6 gol lo 0 kont Pointe Larue Bazaar Brothers. Zot prosen adverser i lekip Saint Louis. Pour Red Star Defence Forces ki pe zwe an blan, ti'n antre dan sa rankont avek en sel lespri, pran 3 pwen, e sirman si zot kapab pase, i fer zot sanz zot pozisyon lo klasman Premier League Mahé, zot mont dan katriyenm pozisyon. Me deza sa lekip ki ti devan zot, Pointe Larue Bazaar Brothers, ki fodre dir ziska prezan pankor konn okenn viktwar, selman de draw. E 3 minit dan zwe, ler ki Dennis Lycan, li i perdi boul dan en move pozisyon, e la Darrell Damour dan pozisyon kler, i ti annan zis pour bat keeper Ricky Pool. La sa lekip Red Star Defence Forces i devan 1 gol lo 0. Sa lekip an blan ti'n pran depar enportan, e dan 24yenm minit zwe, ler ki Topper li fors andan, apre sa zwer lekip Red Star Defence Forces ganny met ater. Donk byen vwar la par refri Emile i sinyal penalti. Tojo li fer sir ki Red Star Defence Forces i konn son dezyenm gol dan 24yenm minit zwe, la sirman byen dan lavantaz sa lekip an blan. Pour sa lekip ki baze Pointe Larue, ti mank en pti pe sa kalite dan zot zwe, e dan 28yenm minit, Red Star Defence Forces i montre ki dan sa rankont zot ti pe vreman vin ankor en pti pe antete e krwar dan sa ki zot ti pe fer i byen. Ler ki Servina pour sa lekip Pointe Larue Bazaar Brothers i perdi ankor en boul, e la Damour pa donn keeper Pool ankor okenn sans. La sa lekip an blan kontrol sa rankont, zot fer skor premye 45 minit zwe byen lo zot lavantaz, ti'n fini en zafer 3 gol lo 0. Lo sa skor 3-0, bokou difisil pour sa lekip Pointe Larue Bazaar Brothers kapab refer en pti pe e menm esey aranz zot dan lot 45 minit zwe. Me gol ti ankor pe reste sorti kot sa lekip an blan, e la dan 31yenm minit, Laurent Vel ki ti'n fek fer son larantre dan sa dezyenm lanmwatye, e moman ki ganny sa boul i glis li byen ater, ki bat keeper Pool i dan problenm. La sa lekip sirman Red Star Defence Forces i kit li byen dan sa rankont, i fer skor ariv 4 lo 0. Presyon ti'n zis fer letour lekip Pointe Larue Bazaar Brothers, sirman zot pa ti pe ofer sa kalite. Red Star Defence Forces kontinyen met plis presyon lo zot, e dan 43yenm minit ankor Errol Bako, li osi ti'n fek fer son larantre dan sa dezyenm lanmwatye, li bat keeper Pool en senkyenm fwa. Konfortab dan zwe, la sa lekip Red Star Defence Forces ti'n ariv 5 gol lo 0. Si Pointe Larue Bazaar Brothers ti pe mazin en gol dan sa rankont, wi zot pran enn ver lafen, vedir 90 minit zwe, la se zot ki met boul dan zot prop gol, me sa i reste donn lavantaz pour sa lekip Red Star Defence Forces. Graham Catherine, li i fer skor final, sirman i ede, e la skor i fini 6-0, sirman sa rezilta i pous Red Star Defence Forces dan katriyenm pozisyon. Performans pa ti mal ozordi. Selman nou still ankor pe mank en pe boul. Selman i pa ti mal ozordi. Zisteman, i aranz en pti pe dan lig la? Wi, nou'n mont katriyenm ozordi. E prezan nou a look forward pour nou lot game Zedi ek Saint Louis. Dan volleyball pour tournwa curtain raiser, se Beau Vallon ki venker pour bann zonm e City Ladies pour bann fanm. Dan sa rankont ki'n zwe ozordi Palais des Sports, pour bann zonm, Beau Vallon i fer tonbe Neo Boys, zot ranporte 2 lo 0. E lo kote bann fanm, City Ladies i bat ARSU lo skor 2-7 lo 1. Me avan sa, ti annan bann rankont semifinal, la City Ladies i bat Mont Fleuri 2 lo 1, ki'n fer li bouz dan final, e ARSU li i bat Neo Girls 2 lo 0. Sa ti pour bann fanm. Pour bann zonm, Beau Vallon ti bat ARSU Brothers 2-7 lo 0, e lo menm skor, Neo Boys osi ti fer viktwar lo Airwaves. E touzour volleyball, lekip Beau Vallon i dekrir zot rankont curtain raiser konman en preparasyon. Dan zot premye rankont Vandredi, zot pase devan zenn lekip Neo Boys Youth 2 lo 0, set skor 25 lo 10 e 25 lo 18. Pour Beau Vallon ki pe zwe an nwar ek zonn ti'n antre dan sa rankont sirman konman favori kont zenn lekip Neo Youth e toulede lekip lontan pa dan volleyball, alors ti neseser koriz en pti keksoz, fer sa ki koumsa e fer sa ki koumsa, sirtou byen en zenn lekip Neo Youth, zot ti'n preski dir fek lans dan volleyball, alors sa konpetisyon ti enteresan pour gete ki mannyer volleyball i ete pour zot e kwa ki zot in fer, eski keksoz osi in byen ganny fer dan lantrennman. Alor dan li menm la ti byen pour sa zenn lekip, me ti dir zot devan Beau Vallon, lekip ki san dout konn volleyball tre byen. La Beau Vallon dan son lekip ti serten veteran mir dan zot kalite, parey Perrin Sofola, akote sa ti Ricky Vel, Jerry Lozaik, Hang Panagari osi byen ki Benjamin Bizou. Alors ti annan bann eleman pour kapab fer en bon rankont volleyball. Me ou konnen ler lontan ou pa zwe volleyball, i senpleman dir ki ou pe sey tir larouy la dan sa konpetisyon curtain raiser. Sa zenn lekip Neo Youth, zot ti pe senpleman bann Madeleine, Esther, Valentin, sans pour teste en pti pe zot kapasite, konn zot konnesans, fek konmanse. La sa zenn lekip ti pe fer sir ki zot donn en bon prestasyon, me zot ti konnen pa ti pou fer en diferans. Alors Beau Vallon i ale pour pran sa premye set 25 lo 10. Lo sa skor 12 lo 11, ti les krwar ki Neo Youth ti'n antre dan sa dezyenm set avek en sel lespri an tet, esey zwe byen pour kapab dir donn en bon performans kont Beau Vallon. San dout pa ti dan lespri pour zot kapab dir zot pou fer tonbe sa lekip Beau Vallon, pou demann bokou travay avek perseverans pour kapab fer sa. Me zot en zenn lekip kantmenm, pa per, pa sagren, parski en zour zot pou kapab zwe sa nivo ki Beau Vallon pe zwe. Donk Beau Vallon dan li menm ti'n antre dan sa dezyenm set avek en sel panse, se ariv pli lwen dan sa konpetisyon e teste en pti pe zot kapasite sa lekip Beau Vallon. 18 lo 16, pa ti mal pour sa zenn lekip, me par ler performans sa zenn lekip, tro bokou bann pti fot ki zis gat en pti pe latmosfer dan zot zwe, me sa pa tro grav, pa tro dir nanryen, i senpleman en zwe dan volleyball, alors i reste ankor bokou zwe volleyball pour zot. E la Beau Vallon i fer sir ki zot reste solid dan zot kalite zwe, e Beau Vallon i fer sir ki zot ki pran kontrol partou, e lo servis Ricky Vel, Beau Vallon i ranport sa dezyenm set 25 lo 18, fer fini 2-0. Match i en pe normal, en pe letan pa ankor zwe, e selman bon, ale, ale, pour nou fer en pti konpetisyon la, nou a gete mannyer i ale. Pa kapab dir ki pou arive la. Bann boug in deside pour regroupe, pour nou rekontinyen, pour nou refer Beau Vallon parey ti ete avan. E nou a gete mannyer konpetisyon i ale, tou bann zwer normal. Performans li menm, i pa ti alaoter, me selman next match, next game, mon krwar nou a vin pli bon. Training i bon li. Nou a vini byen. Nou en zenn lekip, selman sa game ki la nou pran li konman en, mon kapab dir, konman en inisiativ, konmsi nou a bouz pli devan, konmsi nou a fer, nou a kote nou bann fot i ete. Kwa ki nou pe mal fer, kwa nou pe byen fer. Zot kontinyen dan volleyball? Sa wi, be wi. Pour fanm, Mont Fleuri Sisters pa ti bezwen transpire, rezon pour sa akoz son oponan Anse aux Pins Sisters pa ti prezan dan sa rankont. E serten zenn atlet i ganny sans aprann en pe ki mannyer le de zwer profesyonnel, Tommy Ford ki fer ski e Michael Mancienne ki zwe foutbol Langleter dan lekip League One, Burton Albion. Zot partaz en pe zot leksperyans. Anviron en douzenn zenn ti la pour ekout le de profesyonnel, zwer foutbol Michael Mancienne e Ameriken ki fer ski Tony Ford. Sete atraver sekreter prensipal pour lazenes ek spor, Ralph Jean-Louis, ki ti ofisyelman lans sa pti diskisyon. That are here to share their experiences with you, up and coming athletes, under the Aspire to Inspire program. And we would like to first of all welcome Tommy Ford, who is an alpine skier. We do not practice this sport here, but he's got a lot to offer, a former world champion. And closer to me and closer to home, our Seychellois footballer, former Chelsea player, Michael Mancienne. Welcome to our two guests. It's going to be a very informal discussion, going to be an open talk about sports and, as I told Michael earlier, the sacrifices for you that you need to make and the road to achieve what you want in life. It's not only the goal, but the journey you have to take to reach your ultimate goal. Ti annan plizyer konsern e fason bann zenn atlet i vwar en lavi anver profesyonnel. Mentality was the reason that Chelsea done so well, because everyone adopted that same mentality. Everyone wanted to win in training, and that's really important, and everyone gave everything to train, and that gave us an extra 10% and made you better by an extra 10%, which is important. Because I know how I prepare myself before every game. Right. Do you have a routine or, like, a ritual that you'd normally, like, stick to? Yeah, it's a flexible ritual 'cause, like, the settings change all the time. But it's like I wake up and do, like, a little warm up my whole body. I've had a lot of injuries, so I gotta do some rehab type stuff every morning. Me toulede atlet o nivo ti azoute ki lantrennman i reste lakle anver sikse, me pour reisi fer li, ou bezwen annan sa lespri anver kwa ki ou ti a kontan fer e akoz ou merit fer li. When I was a young boy at Chelsea, we got taught from quite a young age to, when you're going into a game, to visualize, obviously, the good things that you want to happen in the game. Almost play the game in your mind before you've gone and played the game, if you know what I mean. Don't think about, yeah, like what Tom said, don't think about the mistake, don't think about the possible mistakes you can make. Think about the positive stuff that could happen in the game. Ou zefor i toultan kouronn ou sikse, ou lavi i merit reste sa enn avek en serten kalite e fason fer, donn en bon rezilta i toultan dan lespri bann zenn atlet, me fodre ki zot kontinyen determinen. Apre tou, krwar dan ou lekor i kapab anmenn plis dan spor. Once the event has started, that you kind of block everything out and you're more focused on what your job is, what your task is at hand, what you have to do on the field or cycling or swimming. That's, you concentrate on, you just block that all out. Obviously, there is pressure. I've played in a lot of games where there has been a lot of pressure on the game. When I was in Hamburg, Hamburg had never been relegated before, and the fans broke into our stadium and spray painted on the one where we trained, "If you go down, we're gonna kill you." Like, and there was a lot of pressure on this game, so we had to play a playoff game 'cause we was third from bottom at the time, and we had to play the league below us, the third from top, and whoever won that game would either go up or stay up or go down. And I've never seen, there were so many players that got injured during that week in the build-up to the game because they couldn't handle the pressure, because obviously if the club gets relegated, then you lose a lot of money, sponsorships, TV rights and stuff like that, and people will lose their jobs, and that's a lot of pressure to have on your shoulders, and a lot of people were injured. But at the end of the day, I played in that game, and I just looked at it as, I'm just gonna give everything that I've got. Whatever happens is meant to happen. But I kind of thrived under the pressure. I enjoyed it. I actually used it to actually help me play better. I thought about the people that I was playing for, and it gave me more determination, more aggression and gave me that extra edge to run further, to win a header, or just to do something to win a tackle. So sometimes it's good to have pressure. You can use that pressure to your advantage as well. It's not always a negative thing. You don't have to think about pressure and think, "Oh, I don't wanna think about pressure. It's gonna affect me." Sometimes you use the pressure to make you better, to give you adrenaline to help you in whatever activity that you're doing. Pour zwer foutbol Michael Mancienne, garson ansyen foutboler dan lekip nasyonal dan bann lannen 80, Michael Mancienne Senior, in dir ki atraver zwe foutbol ki'n ed li fer sikse. I swete ki bann zenn zwer foutbol lokal ki le moman sans i prezante, zot merit profit byen lantrennman, travay dir i lakle progre. Played football since I was 8 years old. Signed professionally when I was 17. I've played for many teams. I've played for QPR, Wolverhampton Wanderers, Chelsea, Hamburg. I've played in America for New England Revolutions. I'm currently at Burton Albion in England. Massive opportunity for me and Tom, who's a professional skier as well, to be here to speak to the youth, maybe to help them, give them advice, you know, if they're feeling pressure before, how we deal with our pressure and, you know, how we motivate ourselves. Maybe they will pick up something that will help them in whatever they're trying to accomplish. I would love, you know, to help people that represent Seychelles. I'm a Seychellois as well. So to help them, obviously, is massive for me. You know, they're the future, they're the next generation. So, and they're gonna be representing in athletics, swimming, rowing, in all sorts of weightlifting, all sorts of sports. So it was a massive opportunity to come today and to speak to them. And what's next for you? Well, I'm still playing football, so I've got another year at Burton Albion, so that's what's next in my immediate future. Ebyen, vwala, nou bilten i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv. Zwenn nou demen pour ankor plis aktyalite.